أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hĕ tian Islam lơkai dan kơmai kông lô hormat. Maka alhamdulillah, kơ tê perlukan syukur un wai nơ̆ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu pơtahkan umur tê tui pi kâo, hâu mĕ tơm ha sa rŏ đơ, ha sa musim, ha sa pel, kông phŏt phŏt sem dan mulia. Ñu năn yơh kơ bulan Ramadan. Kơyua bulan Ramadan kơ ji bulan berkat, rahmat dan bulan maghfirah, bulan maaf ampun. Dan ji bulan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtruăn Quran. Dan ji bulan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơpơrtukan ơ. Dan ji bulan kông găng pah hơdôm-hơdôm pă ƀăng syurga dan găng kơ hơdôm-hơdôm pă ƀăng naraka. Dan iĕ wai nơ̆ pă Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hơpin nai bulan Ramadan kông mĕ tal, mă kăt kăt hâu pơsơpaikan nơ̆ pă umat kăt dan sahabat-sahabat kăt. Untuk klei tui pih kông ñu, pơgăng ngă amal ibadat, dan mư̆ čơnai kâo ngă hơdôm-hơdôm amal saleh, i tơlam pel dan bulan kông tơlơbeh mulia ni. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة، وتغلق فيه أبواب الجحيم، وتغلق فيه الشياطين، فيه ليلة خير من ألف شهر. Makna ñu, hâu hĭ tal mă yơh pă kông hơ bulan Ramadan, kơ ji bulan kông mơta berkat, dan ji bulan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ pơrtukan ơ ti ngŏ kông hơ, dan ji bulan kông găng pah hơdôm-hơdôm pă ƀăng syurga, dan găng kơ hơdôm-hơdôm pă ƀăng naraka. Dan ji bulan kông găng kă hơdôm-hơdôm syaitan năn, dan kơ ji bulan kông mơta tơlam ñu ha sa mlam kông tơlơbeh sem, năn yơh kơ mlam Lailatul Qadar. Maka hâu tui năn ôkei, iĕ wai para sahabat radhiyallahu anhum. Maka tơlam bulan Ramadan hâu mĕ tal, maka tui pih kông ñu tŏ lơkâo dua, tŏ triêm, untuk bulan Ramadan. Hŏng tui pih kông ñu lơkâo dua, wai kông ñu hâu tơm pă bulan kông tơlơbeh mulia ni, mơnơ̆ng mơ̆ng kâo lơkâo dua, tơlam Ramadan mĕ tal năn klâo blan, mơnơ̆ng kâo ha blan, hŏng tui pih ñu dua lai. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Makna ñu, wơ̆ hơi pô kâo, hơi pô kâo berkat hĕ wai, i tơlam bulan Rajab dan Sya'ban, dan hơi pô kâo tơm pă bulan Ramadan hĕ wai. Maka ni yơh ji ha sa nikmat kông phŏt phŏt prŏng. Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu kurnia pơkei mă pă kơ tui pih kâo, hâu mĕ tơm ha sa rŏ đơ, ha sa pel kông phŏt phŏt sem dan mulia ni. Untuk tê syukur, ngă hơdôm-hơdôm, pơkŏp đaŏ Allah dan Rasul ñu. Dan sơbai bĕ tơgai, hŏng tơtul hơdôm-hơdôm pŭ het amal ibadat, kông Allah dan Rasul ñu hâu čĕ mĕ năn. قل بفضل الله ورحمته فبذلك فليفرحوا. Makna ñu, lai bĕ hơi hơi Muhammad, hŏng fadilat Allah, dan rahmat Allah, dan anit gơnam Allah, hŏng sebab ñu năn, maka kăn yơh wai phŏng tui pih ñu sơbai. Yani sơbai wai tơgai hŏng tơtul hơdôm-hơdôm amal ibadat tơlam bulan Ramadan, bulan kông tơlơbeh sem ni. Maka kăn pĕ tê thâo wai kơ lĕ, bulan Ramadan ni gai, năn yơh ji bulan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu čĕ kăn pơrtu ơ ti ngŏ găl-găl găng Islam lơkai, dan Islam kơmai, kông mơta akal dan tal mô năn. Dan ơ ni gai năn yơh ji rukun, mơ̆ng rukun-rukun Islam năn kơ lơmơ năn. Dan ơ ni dan bulan Ramadan ni gai, năn yơh ji bulan kông mơta hơdôm-hơdôm amal saleh, Ntŭk dai pơčĭ gŭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala dan či pơseh. Ntŭk dai hŭt takwa huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Anŭn yơh kơ ơ, ih pơtăn ơ, wơl ƀơ̆ng nong, Allah Taala hơčĕ ơ, dan fardu ơ mơ̆ng tơngan agama Islam tui pih anŭn. Anŭn yơh kơ ntŭk pơtĕh hŭt takwa huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua kơ Allah Taala firman dalam Quran dai, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Makna ñu laĭ, wơhơi gang kông beriman, gang hơčĕ fardu kăn ơ ti ngŏ kông hơi, yua kơ gang hơčĕ fardu ti ngŏ gang tơlâo tơlâo kông hơi tĕ, لعلكم تتقون. Mudah-mudahan kông kơ pih hơi hâo takwa huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Maka Ibnu Katsir rahimahullah kăn hâo hĭ laĭ hăng ayat anai, tafsir ayat anai laĭ. يقول تعالى مخاطبا للمؤمنين من هذه الآية آمرا لهم بالصيام وهو الإمساك عن الطعام والشراب بنية خالصة لله لما فيه من زكاة النفس وطهارتها من الأخلاق الرديئة والأخلاق الرذيلة. Makna ñu, Allah Taala laĭ, lăm ayat anai anŭn yơh kơ khitab nao pă gang mukmin, hăng pơnai tui pih kông ñu, pĕ kông ñu ơ, dan tơgŏm mơ̆ng ƀơ̆ng mơñum, hăng niat ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Taala, kơyua laĭ, anai yơh ngă pơtĕh hơčih kŭm sĕ, mơ̆ng hơdôm hơdôm pơka kông yah kiăng dan akhlak kông ƀu siam ôh anŭn. Maka tơdah tui pih kah hŭt thâo yơh laĭ, takwa anŭn, anŭn yơh kơ dai ngă tui hơdôm hơdôm perintah Allah dan Rasul ñu, dan dai lui khă, lui ngă mơ̆ng hơdôm hơdôm pơka kông Allah Taala hăm khă dan Rasul ñu hăm khă anŭn. Anai yơh kơ či takwa. Dan kơ takwa anai yơh ñu či wasiat Allah ntŭk gang sơman tơlâo dan gang sơman hơtai anŭn. Yua kơ Allah Taala hâo firman laĭ, ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Makna ñu, tơbiă biă kâo hâo wasiat nao pă gang kông, gang ƀai kitab ñu sơman tơlâo, tơlâo mơ̆ng kông hơi, dan kông hơi, ntŭk pĕ tui pih kông hơi, huĭ dan takwa mơ̆ng pă Allah Subhanahu wa Taala. Dan gŭ takwa anai yơh, či gŭ kông sŏng khăn kông phŏt, či pơseh kông kiăng hâo mơ̆ng anai laĭ. Ơ, lăm bulan Ramadan, dan bulan Ramadan ñu ngă pơtĕh hŭt takwa anŭn, anŭn yơh kơ gŭ ih pơtăn ơ dai. Yua anŭn, đăm ƀai, atâo ntŭk, gai ih pơtăn, yakni takwa tĕ khăng, tăn khăm khăm nao kĕ anŭn, anŭn yơh, pơtĕh tui pih kâo, gak sa ơ dai, mơ̆ng hơdôm hơdôm pơka kông pơtăl dan mơ̆ng hơdôm hơdôm pơka maksiat, pơka dosa. Yah laĭ kơ yơh ơ, dai ơ tăm ƀơ̆ng mơñum, dan dai hŭt gŏm lui kla ôh, mơ̆ng pơka maksiat, pơka dosa kai kai nao kĕ, maka ơ dai anŭn koh anai ôh gai. Kơyua makna ơ, anŭn yơh hŭt kăn kơ ơ mơ̆ng čum anai, dan ƀơ̆ng mơñum anŭn ơ. Boh kăn kơ ơ tui pih, mơ̆ng pơka dosa, dan pơka mơyai plai, dan pơka mơyai hlâo anŭn. Yua wơ̆t Nabi tĕ hâo sabda laĭ, ليس الصيام من الأكل والشرب، إنما الصيام من اللغو والرفث. Makna ñu laĭ, ơ anŭn hŭt kăn kơ ơ mơ̆ng tơam čum anai dan mơñum ƀơ̆ng anŭn ôh, boh kăn tơbiă biă ơ anŭn anŭn yơh, tĕ ơ mơ̆ng pơka kông lơlai, pơka dosa, pơka kông ƀu siam ôh anŭn. Dan hasa riwayat kĕ mơ̆ng Jabir kĕ pĕt hao kĕ laĭ, إذا صمت فليصم سمعك وبصرك ولسانك عن الغيبة والنميمة ودع أذى الجار. Makna ñu, hơpĭn laĭ hĭ ơ, maka kăn ñu pĕ hĭ ơ kơñơi hơi, dan mơta hơi, dan kơlah hơi mơ̆ng mơyai plai, dan mơ̆ng mơyai pơčŏk čơgă gang, dan pĕ hĭ ƀơ̆ng kông kla wơ̆t, gŭ kông ngă ƀai, pah pôl dan đĭ đuan nao pă čiron ơ anŭn. Dan hơpĭn laĭ dai yơh kơnĭ kơpŭng tŭ ơ, pơtĕh hŭt gŏm lui ngă ôh mơ̆ng hơdôm hơdôm pơka kông maksiat, pơka dosa, pơka kông Allah dan Rasul ñu hăm khă, maka ơ dai anŭn koh anai ôh gai. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kĕ laĭ, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري. Makna ñu, Hai hai ye kong ñu ti hâu lui kla o, pă pơpơnui zur, pơpơnui kjah kjeng, pơpơnui ƀuĕ gang, ye plei gang. Dan ñu amal tơ ngă hŏng pŭ kap ka năn, ye năn ñu hâu bom lui kla o, pă pŭ ye plei, pă pŭ ye kjah năn. فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Maka Allah Taala ti hâu djă pŭ o, pă pŭ lui ƀơ̆ng mơñum ñu năn. Yani, pŭ ơ ñu plei, kơ Allah Taala ti hâu djă pŭ o gai, pin ñu ơ pŭ ñu bom, pă kong kla, pă pŭ ye plei dan pŭ ñu kong kjah kjeng ñu năn. Dan hŏng tơnăn hŏng gai, Nabi kăn hâu laĭ sa hadis kơ laĭ: والصيام جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. متفق عليه. Makna ñu, ơ năn, năn ñu či rơneng ka pia mơ̆ng pui nơraka, dan či rơneng ka pia mơ̆ng hơtŭm hơtŭm pơka maksiat dan pơka kjah kjeng. Maka hơpin lai hơgai phŏng hăng ơ năn, čuê yơh phŏng hăng ye pă pŭ ñu kjah kjeng, dan čuê yơh phŏng hăng anai ye hăng săp klăm klong kiao lô la. Dan ñu lĕ ta hai gang, ñu pŭ laĭ pĕ hơi, dan ñu tuah rơng hơi, khăn sao hơi, maka khăn ñu pĕ hơi laĭ: إني امرؤ صائم, pĕ pĕ kâo anai ia gang kơpŭng tŏ ơ. Dan ha sa hadis kơ hâu pơčơmai kơ laĭ: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Makna ñu, lu gang kơpŭng ơ, ñu hâu pahla ơ, ñu hâu tơ lơpa dan kleh klai mơ̆n. Gang hlai, năn yơh, gang kơpŭng ơ, ñu hâu bom lui kla pă pơka, sa dan maksiat kai kai o năn. Ñu tŭ mjai plei dan mjai lao, maka gang ơ ñu hâu tơ kleh dan lơpa soh soh mơ̆n. Maka di antara pơka amal soleh, tŏng ñu ngă pĕ hăng takwa rơbŏ ti kai năn, năn yơh, gai gai mă kơnai, mă gơsă thâo, pă hơtŭm hơtŭm pahla ơ gai, yơh lah hơpin năn yơh thâo, yom kŭn pahla ơ, tăn tŭ ti tơmơ̆ kơ ti čơh mă ngă ñu. Ini yơh ngă bai takwa ti akan ni, thêm thêm mă gai. Dan di antara hadis, kong tiak tong pahla ơ năn, năn yơh Nabi tơ bersabda laĭ: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Makna ñu, hai hai yơh, kong ñu ơ bulan Ramadan, hŏng iman jưn pơ Allah, واحتسابا, dan ñu tŭ harap sơngkhơm pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, tơntu gam maaf ampun, tơntu Allah Taala maaf ampun bai kơ ñu, pă dusa dusa kong kŏk loh mơ̆ năn. Dan sa hadis kơ laĭ, ơ ni, Allah Subhanahu wa Taala lĕ ntŭ ñu dan ñu pơgai pahla pơtơl hŏng tơngan ñu. Yua kơ hadis Nabi laĭ: إلا الصوم، إلا الصيام، فإنه لي وأنا أجزي به. Lĕ găl găl amalan lĕ Adam kơ ntŭ ñu, kơ pơntai mơling kăn tơ ơ mơ̆n kơ ntŭ Allah, dan وأنا أجزي به, dan kâo kăn pơgai pahla pơtơl hŏng tơngan kâo năn. Dan ha sa hadis kơ Rasulullah mơjă kơ laĭ: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. Makna ñu, hai hai yơh kong ñu ơ hơgai ntŭ Allah Subhanahu wa Taala, maka Allah Taala patahkan ƀŏk ñu mơ̆ng pui nơraka sơmnun 70 thŭn. Maka mơnơ̆ng mơ̆ng ibadat kong ngă bai takwa ti thêm thêm dan či jơlan ngă bai tơ hâu takwa ti thêm năn, năn yơh bai tơ pơlô kăn tŏ Quran pă bulan kong gang pơtuan Quran năn, năn yơh bulan Ramadan. Yua Quran Allah Taala pơtuan mơ̆n năn, năn yơh kơ ntŭ hidayah tơ kai pơtô ñu manusia nao pă jơlan kơ pă. Yua Allah Taala firman laĭ: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Makna ñu, bulan Ramadan năn, năn yơh či bulan kong gang pơtuan Quran di dalam ñu, ntŭ hidayah dan kơ kai pơtô nao pă manusia. Dan hŏng tơnăn ôh gai, bulan Ramadan ni gai, năn yơh či bulan kong Jibril tañ tơ kon mai pă găl găl mlam bulan Ramadan năn, ntŭ mudarasah Quran hŏng Rasulullah, dan ta Rasulullah pă Quran kơnai. Dang Quran mơknei, hơpĭn nai ti pă ñu, ñu akan itơ̆ng kơi tŏ ti akai akhirat tê. Yua kơ Nabi sabda lai, اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Maka pĕ phŏng ŭ păi ƀai Quran, sơpiă-piă ñu akan itơ̆ng ư tŏ ti akai akhirat tê, tơ̆ng nao pă ashab ñu, nao pă gang ŭ păi Quran năn. Dan hasa hadis kah ŭ mơnčiă kơ lai, الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي رب، منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم في الليل فشفعني فيه. قال: فيشفعان. Makna ñu, dang Quran ni, ñu akan isyafaat dang hơlăn tŏ ti akai kiamat tê. Maka ñu ŭ lai, wơ̆t Pô kâo, kâo ŭ khă ñu mơ̆ng ƀơ̆ng mơñum mơ̆ng syahwat ti kŭn hơgai. Maka pĕ kâo syafaat ñu hai wa. Dan Quran kâo ŭ lai gai, wơ̆t Pô kâo, kâo ŭ khă ñu mơ̆ng đih pĕ mlam. Maka pĕ kâo syafaat nao pă ñu hai wa. Maka Allah Taala dan Nabi lai gang kuai ñu syafaat nao. Maka hŭ tŭ năn ŭ kơi bulan Ramadan ni, iă wă nao pă para salaf zaman klâo, sahabat, hơpĭn nai bulan Ramadan ñu tal, maka tŭng pĭ phŏng ñu mơknei, pơgơ̆ng păi Quran, mơnưng phŏng ñu mơknei, tơmat hơgai ƀăng, mơnưng phŏng ñu tua ƀăng hơgai tơmat, maka phŏng ñu pơgơ̆ng pơganh, rơhot phŏng ñu kĕ kĕ kai, ñu hŭ ngă ôh ñu pơgơ̆ng păi Quran ta ngă amal saleh tŏ ti hlăm bulan ni. Dan mơnưng mơ̆ng ibadat ataupun amal saleh, hŏng ngă pĕ gai, ijlan pă nao tuah takwa năn gai, năn yơh pĕ tê pơlô kăn sadaqah tŏ ti bulan Ramadan. Kơyua bulan Ramadan, ki bulan kăn phŏt phŏt siam, dan gơ̆ pĕ pahla kăn phŏt phŏt lô gai năn. Năn yơh, iă wă Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kơt čih hơgang, phŏt phŏt mơgah ai tŏ ti bulan Ramadan năn. Kơ hasa hadis mơ̆ng Ibnu Abbas kơ pĕ thâo lai: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. متفق عليه. Makna ñu, mơta yơh Rasulullah jing mơnuih mơ̆ng phŏt phŏt mơgah, dan gai, kơt phŏt phŏt mơgah tŏ ti bulan Ramadan, pĭn lai kơt kơtang Jibril năn. Dan sadaqah, ki pơseh ñu, ki pĕ hmei nao pă gang ơ năn klah ơ, maka pahla gang ơ năn hâo, gai hâo tơtuôn yua kơ gang ơ năn gai. Iă wă, Nabi tê sabda lai: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. Makna ñu, hai hai yơh, kŏng ñu gai čơnei nao pă gang ơ klah ơ năn, maka ñu hâo pahla yua kơ gang ơ năn gai. Gang kŏng ơ năn hâo đô lai ñu hâo đô năn, ti hâo kang hơsit hơsah. Yua năn kơ pơlô wă sadaqah, walaupun hơsit hơsah pă bulan Ramadan ni, untuk pĕ takwa ti tham tham năn gai. Maka mơnưng mơ̆n gai, mơnưng ibadat, hŏng ngă pĕ tai ti gai, ngă pĕ takwa ti đei năn, năn yơh dua, kơ pơlô kăn lơkâo dua nao pă Allah Subhanahu wa Taala pă bulan Ramadan. Kơyua dua pă bulan Ramadan năn yơh ki dua kŏng mustajab, dua kŏng tơtuôn mơ̆. Yua kơ Nabi tê sabda lai: ثلاث دعوات مستجابات، دعوة الصائم، ودعوة المظلوم، ودعوة المسافر. Klâo lơkâo dua kŏng mustajab kŏng tơtuôn mơ̆ năn, năn yơh ki sa ñu دعوة الصائم, lơkâo dua gang kŏng tŏ ơ, ki dua دعوة المظلوم, lơkâo dua gang kŏng djă wă ngă pă. Ki klâo ودعوة المسافر, năn yơh lơkâo dua gang kŏng ngă kơmnơ musafir. Dan yua năn gai, mơnưng mơ̆ng ibadat ataupun amal saleh kŏng ngă nao kơ iman dan takwa ti tham tham kơ năn, năn yơh gai pơlô kăn smiăng tahajud qiyamul lail, ti pơseh smiăng tarawih. Maka pahla gang smiăng tarawih, Allah Taala maaf ampun pă hơdôm hơdôm dosa kŏng tơpluh kơ năn. Yua kơ Nabi tê sabda lai: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hai hai yơh kơ tơ̆ng smiăng tarawih, smiăng Ramadan, qiyam pă bulan Ramadan năn, hŏng ñu iman jưa, dan ñu harap pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, tentu gang maaf ampun dosa-dosa, wai kơ ñu pă dosa-dosa kŏng tơpluh kơ năn. Dan hasa hadis gai, Nabi tê pĕ thâo lai: إن الرجل إذا صلى مع الإمام حتى ينصرف hutiba lahu qiyamu lailah. Spiak-spiak sa ôrang kai, apabila ñu semiang imam, pô ñu hŏ dipukul o, ñu hŏ dipiak o, sehingga ñu piak spiak imam, maka kia pahala kơ ñu kơnai dŏ hăm mlam, dŏ semiang hăm mlam. Maka ni yơh, di antara pơkă-pơkă kông ngă, beriman gai dan takwa gai hŭt ham, pă bulan Ramadan dan bulan kông mulia ni. Maka apabila drei ngă nao, gai akan hikmah gai dalam gang kông takwa dan gang kông muttaqin. Maka apabila drei jing ti gang kông muttaqin yơh, maka Allah Subhanahu wa Taala hŭ brei yơh hơtŭm-hơtŭm balasan kông pơt-pơt siam dan pơt-pơt lô ti hơrai akhirat dêh. Mơnơ̆ng mơ̆ng ñu dan Allah Taala brei drei hŭ čôk čai, dan Allah Taala brei drei hŏ pahala pơt-pơt prŏng, dan brei drei senang dalam pŭ het gai anăn. Mơnơ̆ng mơ̆ng ayat Allah Taala hŭ firman lĕ, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshallaha wa yattaqih fa ulaika humul faizun." Hai-hai kơ ñu taat Allah dan Rasul ñu, dan ñu huĭ takwa nao pă Allah, maka Nabi prŏng ñu anăn ñu jing gang kông čôk čai. Dan sa ayat kai lĕ, "Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra." Hai-hai kơ ñu takwa huĭ nao pă Allah, dan tŭ Allah Taala pơčuh maaf ampun dosa ñu, dan Allah Taala brei pahala ñu pơt-pơt prŏng dan pơt-pơt lô. Dan sa ayat kai lĕ, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Hai-hai takwa huĭ nao pă Allah, dan tŭ Allah Taala pơpŭn kăn pă ñu hơtŭm-hơtŭm pŭ het anăn. Oleh anăn, mai wa drei, čă kơ wăt sa ơ drei, či bi seh, ngă wai hơtŭm-hơtŭm amalan saleh-saleh dŏ dalam bulan Ramadan, bulan kông tơlơbeh mulia ni, untuk brei drei mlih hŭ takwa, iman nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan brei drei mơ̆ng kơnai hŭ čôk čai mơ̆ng dunia dan akhirat. Maka tui yơh, drei bulan pơt-pơt siam ni dŏ hlŏng drei, hlŏng drei brei drei hŭ ngă kơ ôh soh. Yua kơ Rasulullah laĭ, mơtam manusia hơjơnun, kông hơpĭn lai Ramadan tal mă ñu, maka Ramadan nao wơ̆t găn drei hŭ maaf ampun brei kơ ñu ôh. Anăn yơh, gang kông drei hŭ gom, yua kơ pơkă, kơ pơkă ngă ôh dalam bulan Ramadan ni, pă amal-amal saleh anăn. Yua kơ hadis Jibril laĭ nao pă Rasulullah laĭ, "Raghima anfu abdin dakhala Ramadan falam yughfar lahu." Yakni Jibril hŏ laĭ nao pă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laĭ, "Raghima anf." Yakni kalimah raghima anf, ar-raghmu, yakni makna ñu lĕ at-turab, yakni hlâo. Pơmơnĭ či kinayah atau mubalaghah laĭ. Hŏ hĭ khat yơh, gang kông hơpĭn lai Ramadan, mơ̆ng mơ̆ng ti ngŏ ñu, ƀu gah hŏ maaf ampun brei kơ ñu ôh, anăn yơh, gang kông dŏ mơ̆n ui, dŏ hŭ pơm pơkă ngă amal saleh, dan ihtimam dŏ kơ dŏ ôh pă bulan tơlơbeh mulia ni. Oleh anăn, mai wa drei, čă kơ pơm pơkă ngă hơtŭm-hơtŭm amal kebajikan, pă bulan kông siam ni, drei čă anih čô drei, dan anih prusa drei, baca Quran, zikir, tasbih, dan semiang tahajud, dan semiang tarawih, yua lĕ drei ni ai semiang di suki au o, di sa lĕ bini drei dŏng ta, sơpăm kông khă drei anăn yơh virus corona 19, maka kăn yơh brei drei semiang dŏ ti sang drei, hlŏng tiŏ nư drei dan anih prusa drei. Mudah-mudahan drei dŏng bi kâo, hŭ čôk čai mơ̆ng dunia dan akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.